Ite est su campu magnèticu? No est meda fàcile, ma potzo peleare a si ddu fai cumprèndere. Is campos magnèticos si ciapant in dogna logu. In domo, chi teneis una calamita o calecuna cosa 'e asiche, a presu a sa calamita ddu est unu campu magnèticu. Aus cumprèndiu ca fintzas is muntones de muntones tenent unu campu magnèticu, chi est meda dèbile, ma podet cambiare sa vida de cussos muntones e de is galàssias puru. Una cosa meda interessante po tei est ca fintzas sa cosmologia càmbiat chi tue ddi pones unu campu magnèticu in pitzu, poite cussos campos magnèticos nosu no aus cumprèndiu bene bene de anue funt arribbados. Un'idea est ca ddu est istau unu campu magnèticu a cumentzu, a pustis de su Big Bang, de su cumentzu de s'universu, calecunu pensat ca ddue fut unu campu magnèticu a cumentzu. In ingresu naraus primordial. Yes, of course. Ellus! Tando, chi tue pones unu campu magnèticu primordiale a cumentzu de s'universu, su chi bies agoa, comente funt postas is cosas, sa matèria, càmbiat, est drivessa, est drivessa po crupa de custu campu magnèticu.